Raoiroi n taku ngkai. Ke ana rongorongo ae na boboto i aoni te tama, te tina ao te nati i nanoni mwengaia ae aki mwaeraoi iai. Ngaia are e aki kan kararako. Ao bwa tauraoi mataku ao n ongora. Aia, mataku ao ongora.